Ukuncokola nawe Zintle luluthi uvuyo nokuzethemba. Ndizingomba isifuba ngelityeli ke mna, ushiya laa nto inomtsalane ngase singaqhuba sincokole oko. Iingcinga mibono siqhwebula sibhantsana kusegcibhane. Inguloo nalowo esithi ngathi nathi singonwaba njengabo. Bonke abantu bayaludinga ulonwabo. Silumkisane ngeengcebiso namava. Eneneni xa ndinganawo ngawunika imihlali umoya wam. Ntokazi entle ngenkangeleko kanti nangaphakathi kwanjalo. Zintle izimvo zakho neengcinga zakho zintle. Zintle khanceda undimamele ngazo zombini. Into endiyikhupha ngomlomo wam nceda uyinambithisise. Andizanga ngabuqhinga nabuqhetseba. Eneneni wena udinga laa mfo onke amankazana azakhela yena ezintliziyweni zawo. Umzimba wakho ugqamile unalaa nto yenza amadoda athethele phantsi. Bona ubuso bakho buthi ndethembe. Uncumo lakho licengile lizoba ukufaneleka nokulunga kwentliziyo yakho. Izinto ozikhupha ngomlomo wakho zintle ngathi uyaphilisa. Izinto ozicinga ngengqondo yakho zintle ngathi uyalumkisa. Izinto oziveza ngoluvo lwakho zintle ngathi uyolathisa. Gxebe zintle ingathi ngumfundisikazi. Umhle nenekazi elo mandilikhuphe litsole. Isimilo sakho senza umtsalane nakwizishumane. Amadoda akubona ugqitha ngendlela nqwele ngeentloko avume ngeentliziyo. Ile nale ithanda nongamtshati kaloku uZintle. Athembiselane ngokuya kuwe bethwa lidyudyu. Aphele pitilize athi andikho xesheni uba ndingathetha naye umntana wenkosi. Ekunene le nto ububuhle wazalwa nayo yavela apho kaloku ethu nguZintle. Mna ndithi mhle umntu onguwe. Ubuhle buzotywe kwisiqu sakho kwandula ukugqama kubuso bakho. Yena owayekwenza ixesha wayenalo le nto ububuhle siyolatha kuwe. Nabazali abasakhasayo bacela iintombi ezintle ezinomfanekiso obukekayo njengoZintle. Ubuso bakho abuhonjiswanga neenwele zakho azitshiswanga bubuhle bendalo. Amazwi amade arhintyela mandiqaphele igama ngayabonga. Ndicela amaciko aphicothe kuba lo mcimbi ndiza kucangcatha phezu kwawo ubuthathaka. Wena ungothandiweyo ndim. Mna ndichongiwe ndancunyelwa phakathi kwezinye iintombi. Ngawe ndizingomba isifuba kuve isithulu, ngawe ndizingomba isifuba qaqamba isandla. Ngoba wena usisidingo kum, okomlomo obomvu kumzalwane. Mna ndisisidingo kuwe, okwepilisi kwisigulane. Mandizondlale njengesikhumba semvu exhelwe ngamakhwenkwe ebuhlanti, ngoba mna ndithandiwe nam ndathanda. Kudala ndinqunga njengomfazi ova inimba, hayi kuba bekutheni bendikhangela uthando. Kudala ndizula njengehagu ekhangela idama elinodaka. Intliziyo yam ibixinene ixhwalekile ixhokonxekile imanxebanxeba. Kodwa ngoku ndilifumene igxalaba endizokhalela kulo ndakuxakwa zingxaki zeli lizwe. Xa ndixoxa nawe intliziyo yam iyaxhumaxhuma ixhelele xhukwane kuba ixoxa nalo imxabisileyo. Xa ndinokulahlekelwa nguwe ndingasimemeza isikhalo ndikhubazekile ndikhubekile ndinjalo. Ngeke ndikuncame njengenja ikhukhuza ithambo. Zingazizikhukhula kube zingxangxasi kobu buso bucwengileyo. Amadlagusha ebeyoyicacisa ivele gca okomvebhokhwe esithi I'm proud to be your girlfriend and I'm proud that you are my boyfriend. Inene nditsho ngamabhongo ngoba neengxangxasi zomzimvubu ziyatsitsa zingqina le nto ndiyithethayo. Ndiva ndibethwa luvalo kuxega amazinyo ngenxa yovuyo. Kuqhaqhazela imilebe ingathi ndiva ingqele ngenxa yobumnandi bokuthandwa nguwe. Kuthi mandibheshuze ndixelise umfazi obona unyanakhe ebuya esuthwini. Undichonge phakathi kwamanye amagqiyazana. Hayi inene mna ndinguthandeka kuye, yena unguthandekile kum. Bendibhadula ndikhangela uthando kanti yena undijonge ngawokhozi wandikhwaza. Thando lwethu sithandwa sam, ndithethe ndithini na ngawe? Mna ndithandiwe nam ndathanda. Mna ndithandile nam ndathanda. Ndingothandiweyo.